Dans un petit village au cœur de l'Afrique de l'Ouest, vivait Mori, un homme respecté pour son intégrité et son travail acharné. Cultivateur de mil et de maïs, il se levait avec le soleil et se couchait avec les étoiles, rêvant d'une grande descendance qui perpétuerait son nom. Mais après 10 ans de mariage avec Awa, sa belle épouse aux yeux d'ébène, aucun enfant n'était venu égayer leur foyer. Au village, les commérages allaient bon train. Un homme sans enfant est un arbre sans racines, disaient les anciens. Pourtant, Mori gardait la tête haute, persuadé que le destin finirait par lui accorder cette bénédiction. Mais Awa, elle, voyait les choses autrement. Derrière les murs de leur case, le silence était installé. Awa devenait distante, absente, trouvant mille et une excuses pour ne pas partager la couche de son mari. Puis, doucement, des rumeurs commençaient à courir dans le village. On la voyait souvent près du fleuve, discuter à voix basse avec Bala, le jeune forgeron, un homme robuste et charismatique. Certains affirmaient même les avoir vus disparaître ensemble à la tombée de la nuit. Mori refusait d'y croire. Il aimait Awa d'un amour profond et sincère. Mais un soir, alors qu'il revenait plutôt des champs, il trouva la case vide. Son cœur se serra. Il suivit son instinct et se dirigea vers le grand baobab, là où le village célébrait les grandes nuits de danse. À la lueur de la lune, il aperçut sa femme dans les bras de Bala. Un frisson glacial parcourut son échine. Il voulut crier, mais aucun son ne sortit de sa bouche. Il voulut avancer, mais ses jambes refusèrent d'obéir. À cet instant, quelque chose se brisa en lui. Le lendemain, il ne dit rien. Il continua sa vie comme si de rien n'était. Il savait qu'au village, un homme ne devait pas montrer sa douleur. Mais dans son cœur, une tempête grondait. Il alla consulter le guérisseur du village, qui lui révéla une vérité déchirante. Il était stérile depuis sa naissance. La nouvelle l'ébranla. Toute sa vie, il avait espéré en vain. Et maintenant, il comprenait, l'enfant qu'Awa porterait bientôt n'était pas le sien. Mais au lieu de confronter sa femme, Mori prit une décision inattendue. Il rassembla ses affaires et quitta le village avant l'aube. Il laissa derrière lui sa maison, ses terres, son amour trahi. Il savait que la douleur finirait par s'apaiser, mais il ne pouvait pas rester. Dans un autre village, loin des regards accusateurs, Mori trouva une nouvelle vie. Il devint un sage respecté, un homme dont l'expérience servait à conseiller ceux qui souffraient en silence. Quant à Awa, elle donna naissance à un fils. Mais elle ne connut jamais la paix, car chaque fois qu'elle regardait l'enfant, elle se demandait si Mori aurait pu pardonner, s'il aurait pu faire un autre choix. Et dans les nuits de pleine lune, certains affirment encore voir une silhouette solitaire sous le grand baobab murmurer au vent les regrets d'un amour perdu.